Собью, блять, дебил ти, блять, конченый ты, блять. Ой, ебать, не надо ебать, я тебя рапом нахуй в жопу отымею, придурок, блять. Ты шо, пидор, Ты шо, гомосексуалист, блядь, чи шо, блядь? Вася, чи шо, блядь? Вася, ты шо, пидор, блядь? Я тебя сделаю, блядь. Хорошо, ты дар, блядь. я тебя сделаю пидором, понимаешь, кипушком. Вася, ты в говно по трубам, вас встретимся, я тебе поясню, чем я отличаюсь от говна. И кто ты по жизни, давай я с тобой встречусь, Вася, слушай, погоди, Вася. И давай нахуй угомонить товар, родной, блять! Ты на кого, сука, пацанку решу, на дебил ебучий, слышишь? Вася ебала нахуй, ебала нахуй своё стихи, Вася ебать! Вася, не гони, блядь, не надо, я тебе говорю, молись и прячься, блядь, Вася, не гони, Вася, Вася, я тебе говорю, не надо, Вася, не надо, Вася, я тебе говорю, не надо, молись и прячься, блядь. глазами спасся пред слышишь пёс пред базаром папы на хуй ты такое горишь на хуй ты такое горишь спасся Ты шо гонишь, Вася, я тебя выебу Если ты не поставишь лайк и не подпишешь Да, я тебя понял, уже лайк поставил Так, что, Вася, не гони, А то вылетишь навстречу и, ебало Размажешь об решетку радиатора Вася, ты шагонешь, на телегу подпишись, Ведь силка подписали, и фуре ты еще не подписан. И на подпишусь, дай только шнурки завяжусь. Мився від війни, тоді настав час перемагати. Друкармія надає тобі таку можливість. Просто зареєструйся на сайті друкармії, придбай 3D-принтер за 200 баксів та починай друкувати для ЗСУ. Це не важко. Кожен здатен на це, кожен може встановити в себе вдома 3D-принтер та друкувати вироби, якими наші славетні воїни будуть знищувати окупантів. Приєднуйся до друкармії та надрукуй перемогу.